PUP TV, popolnoma uravnotežen program. Naj se sliši Zlatko drugi je v hiš. Čo, moj ime je Zlatko drugi, od Zlatka bratranca, od kolega, če si poštekal, mega. Ej ti, da prid malo bližje. Malo bližje, no. Kaj se bojiš to? Dej to sem kamero. Lega, kam greš zdaj? Dej mi sem, heca se lega. Pokoj se pa ni čaru, no. Najti svojo kamerco. Ajde, gremo novice, brat. Razumeš, kaj sem kaj naredil, a? Rima. Okej. Zlatko zlaga rime, kad vlada podkopnine, mi pa vsi kad nevihti sam čakamo da mine. Vse je kao normalno, sam zrače je brutalno, folk se je poskriv doma šta je socijalno, a mediji ke rečejo ma je glatko, edini ka pove na glas sve se, to je Zlatko, jo! Ej ti kamera, daj prid sem, no prid, no, ne, prid sem, no, opa, lega, hecam se prijatno, no, ej, pa kva se predplažilo, kaj, najdu kamerco, kaj? Ja, sem prebral, no, novice, ja. Ja, vem, da to ni gazdo nazaj, prijatu, ja. Razumem, ja, prijatu, manj repa, več novic, pa brez preklinjanja, ne. Kaj, a tiskaj sem rekel, je, okej, ni frke, prijatu, opušteno, ajde. A živčena, kaj? Kaj? A si da masko gore, a? Lega. Aj boš, a? Okej, piči. Zdravje. Tako bom rekel, medtem, ka medije zanima, ki širi se korona, mene bolj zanima, kdaj šel bom dol z balkona, po 9 vsi na oknih visimo k golobi, izogibam se prijateljem, da se izognem globi. Jo, policijska ura, policijska država, policijska smrt, prijatelj, tukaj je težava, sam grožnja pa kazni, jezen, mene pa zanima, kje se solidarnosti nalezem, pa daj mi to kamero, mi daj. Daj mi ko... Lega, kjera prpa, pa kvaj, prijatelj, pa hecu da sem, pa kvaj, kaj? A sem spet repol, kaj? A res? Kdaj sem rekel Sploh nisem pazil, sorry, prijatelj, Ja, noter padam, ni už kaj, evo, ne bom več, evo, noč repa, nič kletvic, kamero pustim primer, okej, zmenjam, kultura. Tako bom rekel. Nova vladna garnitura, nova vladna diktatura, najprej faktura, šele pol kultura, vmes kar ostane še Vasko zafura, prišla je huda ura, pa še policijska urca, vse mi gre na živce, ampak to mi gre na... A sem spet kaj rekel? Pa saj nisem že rekel, prijatelj. Ja, a s tem mislil, da bom na urca rimal? Kva ste eni, zdaj pomerite se, no, svet je lep, sam ne smeš biti slep. Daj mi to kamero, no. Daj mi to kamero, no! Kamero mi! Pa heca se, kva je trto. Pa stari vsakič na isto foro, Daj mi to kamero, daj mi. Daj mi kamero! Heca se, prijatelj. Daj mi kamero. Lega, kva je? Ko snimaš? Snimam, zbriš to.